Massage ikaw. Likod ko yung makmak Django. Wow. Sakit. Love ko yung makmak ko. Massage ay. Massage. Massage niya ang likod. Sakit man lang yung kuko. Massage. Massage rin kuya oh. Na. Very good kaayo among baby. Very good among cat. Si Django. Love guys ko yung makmak na. Masahe ka na diri oh. Diri. Nakit likod ni ko yung makmak ko. Sige. Very good. Very good na. Very good. Love na kuya makmak di. Sahi ko si Django. Sakit imong kuko. Ouch. Sakit back pain si kuya makmak no. Oh.